Nos ta aki na na e Music Hub Aruba Foundation. Mi nomber ta Ivan Diaz. Mi ta e chairman di e fundacion. Pa laga tur hende sa the very exciting news cu nos tambe ta launching un evento enfoca pa apoya e musiconan y pa apoya e teamwork y e trabou entre bands. No, no entre solamente e mesun band, but between all the bands. E ta algo leuk pa famia. Dia 22 di november, cu e apoyo di CD y Let's Act Program e Music Hub Foundation, e ta bay crea un, of el a crea un paintball tournament, unda cu e bands nan ta invita, fully sponsored by the foundation y CD y Let's Act Program. E bands nan ta bay disfruta di un torneo di paintball y nos tambe tin na mesun momento nos tambe tin mesun bands nan tambe ta toca live. E ta un evento destina pa bands nan haya mas plataforma di pa nan por expresa nan mes y nos just have fun cu musica y obviamente e centro ta e comunidad tambe, pa comunidad bin apoya nos y bin bishita boso favorite artists, boso favorite bands, sea startups o sea cu experiencia caba. Anto esey tambe pasa 22 di november, diasabra na Parkietenbos e paintball veld. Ata mi tin akinan banda di mi un banda, a very special band, nan ta wordo yama Red Rush, alright? Anto ta un band di youngsters, manera boso por aprecia cu a forma den e Music Hub. Anto nan ta bin cu tur nan repertorio pa nan bin deleita e tur famia, friends and community, ok? Anto mi ta bay duna e palabra aki na Mackenzie, pa papia un tiki di Red Rush. Hello, mi nomber ta Mackenzie, mi tin 5 aña y mi ta e rhythm guitarist di Red Rush Aruba. Nos cuminsa e band un par di luna nan pasa. Nos a bay na Battle of the Bands, nos a wak un par di bands na manera Lurk, Santanero, 1986 y si nos a bira inspired pa traha nos mesun band, pa traha originals y nos kier perform nan na 22 di november di paintball event. Nos a cuminsa cu prome cu ami y e lead guitarist Ivy Angeli. Go by Ivy. Tambe ta bay cu e nomber Ivy. Tambe tin 5 aña, nos ta bay na e mesun school. Mescos cu Emily Melo, e ta nos drummer y tambe ta bay na nos school Mon Plaisir Mavo. Nos a cuminsa cu e idea ay like casi aña pasa cu nos kier perform na nos talent show di Mon Plaisir, pero nos no por a haya un bassist of un vocalist, dus nos no a like nos no a initiate e idea ey, pero despues nos a cuminsa di Music Hub Aruba y nos a haya nos bassist Zoe, despues nos a haya Kevin, un otro guitarista di nos, y despues nos a haya Zeda, nos vocalist. Mi nomber ta Emily Melo. Mi tin 5 aña, anto ya mi ta drummer, manera cu Mackenzie a bisa. Well, nos ta hopi excited pa e di november. Ami y mi friends nos semper ta kier perform. Dus e ta un oportunidad hopi nice, hopi leuk. Tambe spera nos por inspira muchanan mas young. Dus como cu tambe kier cuminsa algo. Anto, ja, nos ta excited, nos ta looking forward pa hopi wak nos, spera boso enjoy tambe. Nos ta trahando hopi duro, nos ta practicing hopi, like, e siman cu nos ta practice mane, Kiko, 3 dia hopi, hopi, hopi. Nos tin Kenna from Canada. El a bin yuda nos tambe a traves di Aruba Volunteers. Anto, mane tur hende ta wak, nos impacto ta trascende cultura, ta trascende pais. Anto, lo mas importante ta pa nos muchanan take the right steps, anto nan sigui desaroya nan talento, ok? Anto, mi ta hasi un invitacion, un biaha mas na e comunidad y e pueblo di Aruba pa bin bishita nos dia 22 di november, cerca e Parkietenbos. The Adventure Park, tambe tin diferente actividadnan. Tambe tin human football, tambe tin obstacle trails, Federacion di Paintball di Aruba tambe tambe deleita nos cu cosnan di come, anto bebidanan, anto otro actividadnan cu tambe tuma luga na e dia. Asina, Fundacion Music Hub Aruba nos ta invita comunidad, famia, friends, pa bin apoya e talento local cu tambe tuma luga 22 di november na Paintball Veld di Parke Den Bos. Tambe ta un dia familiar, un dia di union, un dia di teamwork, un dia fun. E ta eigenlijk tambe trempan, nos ta cuminsa 3 or di atardi. Y segun mi ta Red Rush nan ta on pa 3 or y mey caba. Kiermen bin apoya nos, anto have fun.